Birta Keme. Dendagat along non ke Indian Farmers Fertilizer Cooperative Limited authorized dealership do tanglo. Lasikadu kawi hai chobai sai katiki ki klematum pan warsai cho endonok. Ladak nang litum DAP urea, nano urea, nano DAP ai hositame longpon po. Lasipada repin pen MS Nutri Boost Agri Products if we authorized dealer long nang break non. Laben putot kachini kang tung atum pan laber ki pia number long 8134001373 laben 8473888577 along break non. Phong trok kebra trok si ke se ma hang ke thekarni break jama di ma long ke talon BJP Assam Pradesh ST Morcha Dun Maipu ke Soptimo Ahin pen lang ke the pen kisung ke photo malong ka humridam Pini ada babirta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tang te pini ada babirta juitha ni phaing ko resier ni ke se arta ningkan trok kebra trok si ke pleng aningkan wang ason thak thak ke se ma hang ke the ke talon ason si dipurong sopi langkung habe memorial town holalong ke se Thompson atum penta ke se ningkan trok kebra trok si ma hang ke the karni talon dun Jai mega teng pen mai cheng ponsi alusia man pen EM Richard Tokbi chitong dun si ke se tum ke claim ke dam la pen ke se ko an mar pu ke do ke claim ke dam nang chia ja kong EM pen mailong lo charlia ri soi jang atuma phan than pa re te kang Deng trok camera trok si karbilo charlie asom amahang ke karni pan tum Dr. Tuliram Ronghang si ama si chief guest phalo kami alang li kapre ka kam go tok pen journalist on behalf alang mili na chetong du pen da lo charlie song to paning ke pathi ti kang alam penang an chethan chim kono apen kese tum Bini, especially Karbi student day ke Dr. Tuliram Ronghang CM Mandet pe namatsi alan to fan amana pengi ki pe na joine si bini ke holiday list rong sami pipon si bini ke council sa avilo mane holiday period alang li to mafan ka owner dam student ato fan owner dam ta si bini la so program definitely aku disobayar program do tulan ada semini lichi tong dunzi ada dalam seme kese ada seme hongdung student atum kece tong do si ada seme ci tong do la pendak ke program mission ten chun pon ko raisi karbi student de to command pon langkung habelong ne tom han ke chapating pen kewang tom ne tom han prangsi karang ke bitung han churu parpik lo ini nitum ningarong ate nitum kaching hon nitum kachuning reteng pen nitum kaching hon siam sar nitum demand charter 51 demand charter long ka demand ateng pen karbi students de nangji go pen nang declare de pen piningan bangke ningkan hini kechok lo karbi student de declare huli di nangji go declare pen piningan ke ningkan hini kechok la so ke talon along nitum pining kana bangke centrally leke ki bipon lason kali pining bangke district wise nonton itum tipu pernah di district la dan itum branch unit langsung itum cipeti lo nonton pokajan cipeti lo kajironga buklia la pen hamden tum wesum hamden langsung si jibilo nasi la bangso katalon nolong hang nak kasih sa kabipin pen rambeng ram phana bipin pen si chun long pen milo lan helo nilam thik ke akimang ke lalo aprang pen ta ki chengsi ke article 244 e lagi nitum kai kita reading lo la sodim long bank ne tum mangke idu ke la tum along nitum ke amutu masil lo we stand for oppressed people struggle idu ke la tum along kisung ke boy long kai ke kar jabji phansli tum ke ready lo ata ke ipran le dam ji tame kapire adim nitum ke avelo apotsi we stand for oppressed people struggle la so amutu teng sri tum kam chiklem lo tapen number thom bangke
non itum ubi kimi itum kicota non tan itum amutulung tadu mutum athim long tadu laso thim long ta drugs abang ubi kimi itum la kicu drugs kicu phai bang bat pi ko sila so phai bang ko sons ki pijum ji ma laso patamin itum DC bano SP bano la penda ko si banami partner kaching bai thui phandan itum angmung kaching bai pon pidupo Lia song deng chokya ba troksi amhang ke thek long nang tum jasmet pet media korte tong sokot banang tum nili tum gachopha pen borateng na pali do pon tum hasame suri akadom made kurang thupa jeglo laloje pining deng chokya ba troksi karbilo chalia song nil tum ke selam ding rut pen ke patir pipon labangso ke peninga bangke ke se di district committee hoi pen nil tum central committee ateng alam nang pin khat pen tum alam ajor NC nil tum dak di purong supi mate kar bilocale song kiasi di district committee bangke nil tum dak mai cepa hem pupondo la son dak taksi district tin do bogajan district na mialang litum cibi ponlo kajironga district na mialang litum cibi ponlo kiasi bukula district na mialang litum cibi ponlo kiasi hamren district committee na me alang litum cibi ponlo la sini li kachunu ri bangke kar biang lo arat pan pinila bangso kar bilocali song deng chokke brotok siam hangke thekalong nile jasmet pet mises kipi tang tungo bangke ilitum damtang oje pinan karbi akai karbi student de pulutang te karbi kesi pulutang te ilitum kemang kala ke hempre ka kang tim kala ke 1959 pen stame ala tum nang jisong bom bang bom so ilitum thek dam long lo bon same piniar ni same lan nonan same ilitum chunna munela ilitum hempre ka kang tim ilitum kemang non ta chunnela busi nili jasimet pet pin karbi lo chali asong long lahaya puthak akinang sor kinang hemprek pen chenglok ilitum karbi anglong border issue koson si tum permanent solution ki wanji ma kapre lapen lo kachali kunana sil tum college kawe ma lahaya puthak ni tum jasmet pet cerek to kamal tum chithan chimun pomlo lapen aprang si nili ka chuning ripon ba gel tum pinadak karbilo chale asong li tum kese di district committee pen indeng chok sikaba choksi paman ponalong langkung habe auditorium hall along lada ka paman pon tum alu hisar pu ka chop phapon alang li Dr. Tura Garbenglo Autonomous Council Dr. Tura monghang alang like akapre ka sai doko kusil tum han Mrs. nang pale lo stame la sodun adun la nang chetong dun tum manpeng do Garbenglo Autonomous Council education yem Richard tok bi saraki hai labang so alang li si na cho toy dun si pin labang so amai long ke chief guest som si nang pa chitong lo alang li phanta jasamet pen tum Garbilo chale song kese di district committee tun ba abit tunga hin pelang li apora teng benang pali dun tega pot apora teng ni tuma chohang pe na dakna cho phapen ni tum cho phapen pali ta walang tumata akiro pajelo la si jasmet pera bang ke li tum chithana bulote pinyedak kyongdung kesi di district committee unders lapen branch lapen unit president secretary lapen finance kyongdung tum pinan dak ni tum alamat teng pen ni tum pin kharat di district Presiden la pen mai pu ni tuma kapin karateng ben si apora teng ala tum sami ongdung abran san ni tum tanang pacitong dun si pini mesen miat pen kyongdung ni tum kyongdung arat pen da kam pacitong si la so mai ke mesen miat pen tum pacun ponlo pini KACCAM Anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang kapin khaduna tengpen Mahamaya constituency ka parlopon dena rong lapen Dogmuka Municipal Board Ward number 6 along langke theki lit parpi ka hawar along BJP Assam Pradesh ST Morcha dun maipu ke soptimung ka humridam Jakhong ni phaing ko resier ni Mahamaya constituency ka parlo dena rong lapen Dogmuka Municipal Board Ward number 6 sa hawar malom lang ke theki lit parpik pena joki sung ka chitong nang ahem tu na tumalong BJP Assam Pradesh ST Morcha dun maipu ke soptimung humridam si ning ke pathe dam lapen eson son ni hormu ke rap ke pajerdam Son si lang ke the pena jok ason akiso long lok ta hai lasi kachire mek pen ke do ke thak nang ji ke nang sot pura chiti ma dowai phenyl face mask hei hui pi pajer te kang pen ning pathe te kang lo lang the tumi pense ne ge wang ngi polo nili lang the thek long ta tumi ta nili adhan wang lo ma tuwar bon thu che ama sinili chirui lo ta pini non dak wang puchot kalo nili hui ta ro rong sta me dam lo dena rong long anta nili pali lo lang dam lo pen ge CM sara kai Dr. Tuliram rong hang nang than pen nili do ole putesi ta me non mat lang ke thi pen sandet pen athi
munir tum non ke boy ki sum ka che tong thuji nang ki thu ki uyame ang nim pen chenglok hala bang so ki thu ki uyang ni mang non bang ke lang san det pen bang ke abisi nang tan ko ta sahada ka bang ke che payogi family dak chini che thek erong rat side lo ta ki ajonar lo ta che thek lo ka bang khu bang ti side lo pendet sinili phandak ward commissioner ke hai salong piti sus kami nang pachini lo je dok mukari jap along bang ke la dok muka dungarai pen bang ke fake na ya dim lo hala bang so ke do ke thak pen cheng lo ka ti sung kami penang an ka che tong do lo apen ke chu ge jun sang han pute government pen pi bom lo ta jongsi nang lihin pen ta joy ke joy bandu pulute akerap ke pajir ji si hini la kichu ki ui penge chepa jok ji phana mang do pulute mate lang akachi hu pen ko pusi pe thing dab ji ma hala bang so hormu hota jongsi do pulute nangli wang pen nang humri kha akhai tumu sang ho punili phanang pu masini lita tumi pen kachi sik dolo apen ke akhai dr tuliram rohan karbeng autonomous council cm mate mla phansamini li charjulo alang li nang than nang mu mateng pen pinili nang humri pen li dengon ta palelo hui taro rong long ta palelo dok muka lom ta palelo non dak bang ke ini tum nang li tum media tum men kacetong long bang ke ko pailo je nilidak wan pig lo non amar ke nang sot ke phenyl la pen ge non itum jirpi ba don ra patum kai che theklong vera bang pu bang phi tum bang ke chitim men sita me chipa jok neng kusinili chitim men chipa yogia dowai ta nili ron poniglo lang e pachi thing neng ji prabjin pen koson si pachi thing neng ma ta nilo sonia dowai nili wan piglo apen aken tang sot mai ki thu ki ui pen angnim ingnim pen jitu ke so se det dia phat ke chipa yogi ko bang ke nili face mask medicated face mask ta wan pilo rata tumhan nili ron te kang lo janang litum babang so face mask bang ke chikup igwer tu an lo pute nang tum ke so kiun e pen bihek ke non hut ke bla lang thir dam det pe na phi hoitu nili a bisia kele pipajir o un e pusitame nili ki un an nili pite kang la pen la bang so ki pipajir long mang ke dak ke thegere la rasinjak pama mate domokari jap kenang anabang tu bang tu mena chingki che thamang lo apen ke ron long aja kong ke long pot ake hai cm tang te pini ada pabirda bang ke kang tonik lo kadoka betame do me thak me kurwang tru